Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, apa kabar semuanya? Selamat datang kembali bersama channel ini. Semoga kalian semua tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehat selalu, dipermudah segala urusan, serta dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, pada pagi hari ini di tanggal 23 September 2024 kita bertemu kembali untuk mengudara bersama saya untuk melihat perkembangan terbaru dari sirkuit Mandalika, bagaimana aktivitas pengerjaan dan persiapan selanjutnya sirkuit Mandalika untuk menghadapi gelaran event Motogp yang tentunya akan digelarkan pada tanggal 27 hingga 29 September 2024. Jadi di sini kita melihat lebih luas lagi dari persiapannya, mulai dari penyiraman perawatan rumput, pembuatan panggung musik ya, pemasangan berbagai macam papan iklan serta persiapan yang lainnya. Terus kita pantau bersama. Ya, seperti yang kita ketahui, banyak sekali persiapan yang telah dilakukan di sirkuit Mandalika ini, dan termasuk logistik Motogp yang saat ini sudah ada beberapa logistik yang sudah sampai di lokasi, yaitu di sirkuit Mandalika. Jadi yang diangkut melalui jalur darat secara bertahap, sedangkan logistik yang dari jalur udara saat ini masih dalam proses pengangkutan dan insya Allah akan tiba besok pagi pada tanggal 24 September 2024. Ya, jadi ada beberapa pesawat kargo nanti yang mengangkut sejumlah logistik seperti motor para pembalap ya, dan para pembalap juga tentunya akan berdatangan pada tanggal 24 September tersebut. Ya, dan berbicara soal para penonton Motogp, nanti pihak MGPA atau ITDC akan mempersiapkan alat transportasi gratis khusus, yaitu bus yang akan disediakan oleh ITDC dan MGPA secara gratis ya. Dan penyediaan shuttle bus untuk tahun ini tidak sama seperti perhelatan Motogp tahun 2022 ataupun 2023 kemarin. Dan Motogp 2023 karena kalau sebelumnya pemerintah menyiapkan 5 lokasi shuttle bus, namun untuk tahun ini hanya ada 2 lokasi ya. Dan lokasi pertama sebanyak 150 bus yang disiapkan ya, mulai dari kantong parkir timur dan barat menuju pintu sirkuit Mandalika yang ada di dalam kawasan ekonomi khusus KIK Mandalika nanti. Dan lokasi kedua sebanyak 50 bus yang disiapkan di EKS Bandara Selaparang di Kota Mataram nanti, dan Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid di Kabupaten Lombok Tengah. Ya, jadi buat para fans Motogp, jangan lewatkan ya kesempatan emas untuk menyaksikan aksi para pembalap Motogp nanti, yaitu di dunia di sirkuit Mandalika selama periode terbatas. Di Pertamina memberikan penawaran spesial berupa diskon ya, harga tiket hingga 70% untuk pembelian tiket Motogp Mandalika 2024. Ya, dan tiket tersebut bisa didapat jika Anda membeli melalui aplikasi My Pertamina, dan dilansir dari My Pertamina, periode promo berlangsung mulai tanggal 20 hingga dengan 26 September 2024. Jadi bagi teman-teman yang ingin membeli tiket ya, per fans Motogp segera ya membeli tiket dan menyaksikan gelaran Motogp internasional di seluruh dunia yang akan diadakan di sirkuit Mandalika ini. Jadi inilah dia, kita lihat di depan kita sedang melakukan persiapan pemasangan papan iklan sponsor yang bertulisan My Pertamina, dan di sini kita melihat area rumputnya juga sudah mulai nampak tumbuh hijau, dan kita melihat di beberapa tempat juga rumputnya sedang dilakukan perawatan hingga semaksimal mungkin agar nanti bisa lebih maksimal hijau, asri dan tampil beda ya di tahun 2024 ini. Ya, jadi berbicara soal tiket Motogp 2024 ini, ada beberapa syarat dan ketentuan yang harus kita dapatkan ya, hingga diskon hingga 70% di Mandalika ini.
Jadi yang pertama, diskon besar-besaran, nikmati potongan harga hingga 70% untuk tiket kategori hot seat dengan syarat dan ketentuan berlaku ya. Dan harga yang tertera di aplikasi My Pertamina sudah termasuk pajak nanti di sana. Dan yang kedua, pembelian maksimal setiap akun My Pertamina hanya dapat membeli maksimal 5 tiket dalam satu transaksi. Dan yang ketiga, registrasi wajib. Pastikan teman-teman semuanya sudah melakukan registrasi data diri ya secara lengkap di aplikasi My Pertamina sebelum melakukan pembelian tersebut. Dan yang ketiga, verifikasi data. Setelah pembayaran berhasil, data Anda teman-teman semuanya akan diverifikasi dan tiket akan dikirimkan melalui email teman-teman masing-masing. Dan tidak dapat dibatalkan ya. Tiket yang sudah dibeli tidak dapat dibatalkan atau ditukarkan atau dipindah tangankan ya. Dan usia juga harus 6 tahun dan wajib membawa tiket yang sudah ditukarkan dengan tiket fisik. Nah, itu adalah syarat dan ketentuan bagi teman-teman yang ingin membeli tiket untuk menonton Motogp di Mandalika Sirkuit ini. Ya, jadi kita melihat di depan kita juga ada pembenahan dan pengangkutan logistik ya mungkin, atau peralatan-peralatan nanti untuk para penonton sedang diangkut di dalam VIP Deluxe Class ini. Jadi kita melihat juga keseluruhan dari proses dan persiapan sirkuit Mandalika untuk menghadapi Motogp nanti. Jadi tinggal 4 atau 5 hari lagi ya, kita akan menyaksikan gelaran Motogp ini berlangsung di Pertamina Mandalika International Sirkuit. Ya, jadi buat para sahabatku semuanya yang selalu memberikan dukungan dan saran untuk sirkuit Mandalika ini, semoga teman-teman semuanya dalam keadaan sehat walafiat, dipermudah segala urusan serta dilimpahkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Jadi ini adalah narasi yang dapat admin sampaikan buat teman-teman semuanya. Kita akan lanjut mengudara untuk besok pagi. Kita melihat perkembangan dan situasi persiapan sirkuit Mandalika selanjutnya untuk menghadapi Motogp kali ini. Jadi sekian dan terima kasih saya ucapkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.